mawalunga le taeao, wa mawalunga le alofa le tua. Le alofa le fatua oio le tua le wa tātou wheiroa i mamata psangai. Sa tātou vau ese, a olana tau singa wha mauni, o le o maleifua mai ai le pa i o le tātou pulenga pa i o Samoa, o le wa tātou alo whaiva a wā le whainga taulanga le ka le sia i le tua. O te whatalo fatu, ma o wha wheiroa i atu lo o tau mamalu, I le suafo le tua le tamale alo ma le anganga pa iha. I greet you in the name of our mighty Lord, our risen Savior, Lord Jesus Christ, who is the sole owner and authority of the church, why we are assembled here today. Ia ele tātou walo whaiva. Ia ono le masani lava i o le anganga le wheofo whai. Let's go share the extended love of God unto us and everybody throughout the world. Tell everybody that God loves you. Yeah, and so do I. God is good and all the time. And lelei le tua. Jamie Uma. God is awesome. Let's tell everybody. God is beautiful. Let's worship. Le tapo inga le suafa le tur te ma, le alo, ma le anganga pa iha. I e ava I le li'i I lo oa, ma le whapolo polo o au mea uma e tutupu. Ona tutumu ai lea o falesaito I le mau, e whea sofi fo I au tuunga wainga I le wainga fau. Aua tau te tolo ai oa mo o tau I le lalolangi, o iai le monga ma le ele e wha mati ai, o iai fo I tangata oi e eli atu, ia manga oi ai,
ai o tau tolo ai oa mo o tau i le langi. A wao le mea wa iai lo o tau oa, e iai atoa foi mo o tau loto. Tuli vai whale anganga le tua le nei pulenga ma Samoa wa poto, i le anganga wa whamali eina ono le pule whasoa, i le soifua ma lo mātou malosi. O le aso sā le tua o whainga taulanga, e mātou te ofoina atu sa mātou whatau waa, ma le malosi, ia na nea i lau sila whangati. Le ali ie atoa i lau a fio le whainga taulanga o le nei pulenga ma Samoa, ia lo whangia ma whaatasi mai le taulanga o le asitia, e ali le nei tāpo inga fio mai lo wanganga, ina ia lima taita ina ai le nei sauninga. Ia foi me uma le tu i se viinga maulunga o laua fio, ai maua isa mātou manuia. Ono ke viso Yesu le ali o le ola, o mātou mua i wala a watu i le anganga wha maulalo ma le whatu tua i a te ia Yesu. Amene. Tātou vivi atu i le tua, i le pese lima, whamolmole, liu, ia mai le pa tātou pulenga i le pese lima, tātou vivi atu ai i a te ia. O le atula I atu le sunga le whailotus. Ia awa foi se tala anga tu sai foi ma whai ngā taulanga le nei tausanga. Ai me sei foi le tausanga o mawai. Tō lau ina le soifua whai taulanga le pulenga. Ai me so e ka le sia ma au lotu.
ia o leo poto mai le nei tae au. Nau sunga le whailotusi, ia wā wha maunga mga luenga wha whailotusi. Whaaftai le sunga te tai, sunga toina mo le awanoa tuina mai. Ia ai ia ngā luenga māsani o whai ngā taulanga. Ia a tātou pūlenga. Ia awanga ta pena atu mo le wha moe moe o le ka le sia o ao. Ia o mai ao na ta pui ma wha wheloa i ma wha tālofa atu. Te tai o sauninga le nei tae ao ili ma malu o le tātou pūlenga. Ia ma lo le soifua manuia. Ma lo fo i le langi e mama. Ia o le nei tae au le alofa o le atua e le mawai mo i tātou. A wai tali tonu le tā ofi. O lo tau soifua. E masia ufo i ola e fili fai e sea lea. Whaatai le nei tae au. Le lau tele ma le mau alunga o lo nā alofa. Ia lele o lo tala manuia ai ma atoa ai li o le masina. Ia i le soifua o le tātou pūlenga e afua mai. Ia ilana au au na toi ina ma le tina o le pūlenga. Ia ta inane Tofaeono o tātou pūlenga. No fua au lotu mai kālesia. Pa ia lau whainga aluenga whaife au. A o ao ma o tau whalitua. Ia ta inane. Ia mātua ua mālolo mai ngā aluenga. Ua se tua ngalu. Ia lo maua pea wanoa e tau tuai. Ua fionga e ti akono. Ti tai o le pūlenga ma le vasenga o ti akono. Ia te nane fo ile mamalu mai le fionga ti a konto ina o tātou mtanga luenga. Se ia o lava ile lalo vaoa o alo matu pulanga tātou whana witi. Ne vai a fo i whala oto le whaafonga mai o le atunu uma le lalolangi. Ia i lunga o ala whaona po nei. Whaafelo i atu. Ia o tala. Ia ma se ripoti o tūlanga o le whainga taulanga o tātou pulenga. E ala ia nofo e kālesia e tolu o loo. Tātou ngā lulue ma pūno nou whaatasi le Pulega Las Vegas nei. Ia nāo o taua ao e o taua ao. Ia ma o tātou lima. Sila sila e le tausanga o mawai. Ia nai pito i lunga. Ia o le whainga taulanga o tausanga lua afe. Lua sifuru ma le wha. Whaatasi ai. Ia ma le tātou whainga taulanga. Ia o le tausanga nei. Lua afe, lua sifuru ma le lima. Pa fonga loa. I lo tau maau. Ia ma lo tau milo sia. Ia maise lo tau soifua whai taulanga. Le ngata tausanga umawai. Ia o le tausanga fo ili nei. O le taulanga tele. Le kālesia i Etena Fou o ngā lue ai mātua i le Pulega. Malepeai o le kālesia. O le tausanga umawai sa o lato la foina ma foina. Ia le taulanga tele se fulu ma le lima afe. Se fulu ma le lima afe. O le tausanga le nei. Lua afe lua se fulu ma le lima. Taulanga tele Etena Fou mātua o le Pulega. Malepeai o le kālesia. Ia o lato foina. Se fulu ono afe. Se fulu ono afe. O le kālesia o le whalinga o le alofa, le tausanga, lua afe, lua sifuru ma le wha. Sa o lātou foina, ma la foina le taulanga, tolu afe tā la. Tolu afe tā la. O le tausanga le nei, lua afe, lua sifuru ma le lima. Kālesia o manga lulue ai, le whalinga o le alofa, ua foina, lima afe tā la. Lima afe tā la. O le sunga le teo loa, whatufunga ma le tinau whailangi turi ngā sia, pa i o le kālesia, tausanga o mawai, taulanga tele lua afe, lua sifuru ma le wha, sa o lātou foa ina le taulanga, lima afe, tā la, lima afe, tā la. O le tausanga le nei, ia le tātou whainga taulanga tele, ia le tausanga lua afe, lua sifuru ma le lima, sa lea ua lātou foa ina, ia matau ao le taulanga e tolu afe tā la. Tolu afe tā la. Atu whaatasi le whainga taulanga tele. Ia le tausanga le nei le mamalua tātou pulenga. Se fulu ono afe, lima afe, tolu afe. Ona maua leo lona tua au whainga. Lua se fulu ma le wha afe.
lua se fulu ma le faafe. O le taulanga au leo leo, tausanga o mawai, Etena Fou lo suai mātua Malepeai o le kalesia, sa lato foaina le afe ono se lau. Afe ono se lau. Whaalinga o leo lofa o mātou ngā rurue ai, tausanga o mawai, ia sa lato foaina le tolu se lau tā la. Tolu se lau tā la. O le mātango fia o le atua, tausanga o mawai, ia luafe luas furu malfa tasi le afe tā la. O le tausanga le nei, taulanga au leo leo, Etena Fou, ia walato foaina, tasi le afe, fitu se lau tā la. Tasi le afe, fitu se lau tā la. Whaalinga o le alofa, le nei tausanga, foaina, 5 se lau tā la. 5 se lau tā la. Mātango fia o le atua, foaina nā tausanga, tasi le afe au le nei tausanga, 5 se lau tā la. 5 se lau tā la. A tu whātasi taulanga le au leo leo, tātou pulenga le nei tausanga, mawala na tu wā whainga, lua afe, fitu se lau. Lua afe, fitu se lau. O le taulanga au tau mawhai, tausanga o mawai, lua afe lua sifuru ma le wha, ka le sia Etena Fou, mātua pulenga, Malepeai o le ka le sia, tasi le afe, ono se lau tā la. Tasi le afe, ono se lau tā la. Whaalinga o le alofa lo mātou ngā rurue ai, foaina nā tausanga tolu se lau tā la. Mātango fia o le atua, tausanga o mawai lua afe lua sifuru ma le wha, foaina, ia le taulanga o tau mawhai, tasi le afe tā la. Lua afe lua sifuru ma le 5 o le tausanga nei, foaina e mātua o le pulenga, Malepeai o le ka le sia i Etena Fou, ia tasi le afe fitu se lau tā la. Tasi le afe fitu se lau tā la. Whaalinga o le alofa le nei tausanga, o lato foaina, ia le taulanga o tau mawhai, 5 se lau tā la. 5 se lau tā la. Mātango fia o le atua, pai o le ka le sia, ia nei tausanga, o lato foaina, 5 se lau tā la. A tu whātasi taulanga le pulenga, ia e mō le au tau mawhai le nei tausanga, mō lana tu a whainga, lua afe, fitu se lau. Lua afe, fitu se lau. A tu whātasi taulanga tele, taulanga au leo leo, taulanga au tau mawhai al tātou pulenga i Las Vegas nei, mo le whainga taulanga o le nei tausanga. Mō lana tu a whainga whātasi, lua se furu ma le iwa afe, wha se lau. Lua se furu ma le iwa afe, wha se lau tā la. A tau sila sila le tau sanga o mawai, e wha pēnā ina foilo o tau au lulufia, ia ile nā tau sanga o mawai. Lua se furu ma le iwa afe, wha se lau tā la. Ma lua le pulenga, tu whātasi o tau au mo tātou 5, ia mai se pati pati te le lava, i lo tau mā au ma lo tau soifua whai taulanga, ia e ale ka le sia o au, ma lana misiona. Ia, sila ane le isi tu o tātou ripoti, pe iona whātulanga atu, ia pe ia ona māsani ai, ia o ngā ruenga lava ia au na sila fia le mamalu, ia o tātou pulenga, ia manofo au lotu, ia i lo tau soifua whai taulanga, i tau singa o tangata ese o mauma o tau, e ala i taulanga o le alofa, ia taulanga foi o le alofa wha o popo, po le alofa solo i tua, ia maisi o le au whainga aluenga, ma tofi la unga e a whea o tātou loto i whale, ia maisi o lona tu au whainga. Le toe tu maoa se tala, i le tau sanga o mawai, na au o tau sila i ai, ia mo le nei tau sanga, ia leo le a tau mawhai atu. O le tau singa o le sunga le toi ina, ia maritina le pulenga, e le mamalu o le ka le sia i Etena Fou nei, ala le tau langa o le alofa o le whaife au, ia o le tau sanga le nei, ia sila ane, Etena Fou i lo o tau wanga le lei, wha o loa ina o mātua o le pulenga, valu se furu ma le valu afe, 5 se lau, tolu se furu ma le 5 tā la. Valu se furu ma le valu afe, 5 se lau, tolu se furu ma le 5 tā la. O le whaalinga o le alofa, ia o lo mā ngā rurue ai,
Ia o loto maau ma loto milo sia. Ia i wha o loa ina o lo maa ua whātau waa ma le nei au auna ma lona ainga. O le tu au whainga. Ono se fulu ma le whaafe. Fitu se fulu tā la. Ono se fulu ma le whaafe. Fitu se fulu tā la. O le matango fia o le atua. Tau singa ma le wha o loa ina o le na au auna. Se fulu ma le whaafe. Fitu se lau. Valu se fulu tā la. A tu whaatasi na o tau whainga taulanga e ala i wha o loa ina, ma le lofa o le whaiwheau, ma o le nei tau sanga, ma o na tu wao whainga. Se lau ono se fulu ma le fitu afe, tolu se lau valu se fulu ma le lima tā la. Se lau ono se fulu ma le fitu afe, tolu se lau valu se fulu ma le lima tā la. O alofa wha o popo, o alofa solo i tua i le anga le leo a inga o wo mai masani ai maise le soi fua fetalo loa i o le au whainga aluenga ia alofa wha o popo ma le alofa solo i tua ma tua i le pulenga sunga toi ina ma le tina le pulenga iai le tua o whainga se lau mo le neitau sanga se lau ma le lua afe tolu se lau lua sfuru tā la se lau ma le lua afe tolu se lau luas furuta la. O le whaalinga o le alofa lo ma ua ngā lulu ai, mo le nei tau sanga, ia se fulu wafe tā la, se fulu wafe tā la. O le matango fia o le atua, ina na au auna, te utupe, mo le tua o whainga, lua se fulu wafe, fitu se lau tā la. A tu whaatasi, ina lofa wha o popo, a lofa solo i tua, o le pa ia o le au whainga aluenga, o le tausia au lotu o le pulenga, ma ora na tu wa whainga, se lau tolu se fulu ma le tolu afe, lua se fulu tā la. Se lau tolu se fulu ma le tolu afe, lua se fulu tā la. O whainga taulanga e ala i tofi launga, ia ma tofi ma le au whainga luenga e afe mai. E mese fo'i o tu langa o whe launga inga i tonu o pulenga, e mese o le mutanga luenga. Mo le nei tau sanga lua afe, lua se fulu ma le lima. Etena Fou, ma tua le pulenga ma le paia o le kalesia, lo lato wanga le leile au whainga aluenga ma tofi launga, mawala na tu wao whainga, lua se fulu ma le valu afe, fitu se lau, ono se fulu tā la. Lua se fulu ma le valu afe, fitu se lau, ono se fulu tā la. O le whaalinga o le alofa, ia ilo o tau wanga le lei tofi ma le au whainga aluenga, whainga soloai, o le tua whainga o lo tau wanga le lei, lima se furu ma le lima afe, se lau lima se furu tā la. Lima se furu ma le lima afe, se lau lima se furu tā la. O le matanga o fia o le atua, to fila unga ma le whainga aluenga e afe mai, o le matanga o fia o le atua le ne tau sanga, lima afe, tolu se lau tā la. Lima afe, tolu se lau tā la. A tu whaatasi lo tō wanga le leipu lenga i no wha whalisa i tofi la unga e afe mai ma le au whainga aluenga e whainga soroai. Ma wala na tu wao whainga, valu se furu ma le iwa afe, lua se lau se furu tā la. Valu se furu ma le iwa afe, lua se lau se furu tā la. A tu whaatasi, ia whainga taulanga e ala i le alofa ma le whaoloa ina o le au whainga aluenga, o alofa wha o popo ma alofa solo tua, o tofi la unga ma lau whainga aluenga e whainga soloai. O na maua leo na tua whainga mo le nei tau sanga, pule ngai, tolu se lau, valu se furu ma le iwa afe, ono se lau se furu ma le lima tā la. Tolu se lau, valu se furu ma le iwa afe, ono se lau se furu ma le lima tā la. Lai me le tu whaatasi e o toa ao ma toi au maise pati tele, ia whainga taulanga i lo o tau wanga le lei, ia malo o tau ma au malo o tau milo sia, ia whainga taulanga i pei ona wha mauina, ia ma o wha leo ina atu. Ia, lau sunga li toina, malu o tātou pulenga, o a tātou whainga taulanga le nā mo le nei tau sanga. Ia te au lea vatele ma le wha aloalo, te wala au, au whainga aluenga ti a kono,
Ia, o le teimi fo i leo le tātou fōa i o le sene, ma le tātou whainga taulanga o le sene o le nei tai au. Ia e se i whapa ia whātasi, ma tātou whainga taulanga, ia o le nei fo i tausanga. Ia i lo wawa tele ma lo wha alo alo. Teimi o atu le saunoanga whamanuia lo tātou tamā e ala i loto soifua whai taulanga. Asi o tātou talo e whaapaia le whaai ma taulanga o le nei tausanga. Tamawa e whaafonga ina le soifua whai taulanga ma le ofoina atu o laupulenga nei e ala i taulanga ese pe ona mātou wha leo ina. Awa e sila fia lava lo mātou wola tau ma whai. Tau ma whai lava e au manongi. Ina i o mātou wha putu, ma wha tele ni lelei a wala ua fio ma lau fina ngaloa o lau ngaluenga o le tala lelei. Le au a mātou toe ofo ina atu wha tas. Ma o mātou tangata ato atoa. Ai maiso le wha tua tua mausali ma le wha maoni lau a fio. Tau au se mei longa ai. Lo mātou wola fia au ngāpea. Ai maiso le soifua whai taulanga ma le foa i o laupulenga. Ia o ngā lava lea ati na e ai laupulenga. Le ngata o le tui fafo. Ai sili lava lo mātou wola wha lea nganga. Malu maia mo i mātou o le nei aso. Wha ia i le foa i o laupulenga. Ne ia o i le wha vavau lava. Amene. Tātou toi vivi atu i le tua, i le pese o saunia lau fai pese o le mātungo fio le tua. Mātungo fio le tua, a wase vi inga mo le tua. Yeah.
tātou tālusanga. O le ata itaia I tātou le sunga le whaiwhiau ia te alevea Samuelu. Ia wale wha moe moe o talonga le tātou pulenga le ni tai au. Let us pray. God of all blessings, God of life, God who sustains life, God who has given us your abundance as we have received this past year and we celebrate and honor on this Stewardship Sunday. We thank you, O God, for your richness, both in body, soul, and spirit. We have heard, has been shared with us this day, that which you have blessed us with, in turn we have given to bless your church, your work and ministry. We are most grateful, O Lord, for the greatest blessing that we have received, the gift of Jesus Christ, your only begotten Son, through whom we have eternal life and have been assured of the blessings throughout eternity. To you alone, O God, we give thee thanks, praise, and honor due to you alone. Le atua mamalu, le atua paia. Le atua leola, le atua na whaua mea uma I lo lava poto ma lo mata I sau. Le atua fo oe lo mata o atua sirisiriese. A le atua E o manuia uma. Mato whamanuina ma whaneneina no swafa. A poto lau pulenga. Au whatasi ma lau ekalesia wao. I le nei aso wa Tofaeono. E whai maso lo mato whainga taulanga. E mato te ofoina atu ai I lau afio. E peo ne foa I malilingi sautua lasi mai. Mo I mato I sosiala. E mato te whaftaia oelo mato atua. A wā lo walofa, o lo walofa, o lo walofa wa siri lava lea mo I mato. Tua na I le nawa ia sa. Tua na I foi le tele o aso le matanga o le nito sanga ma le mato wholonga. Mato te maofa wā lo e au te ina pēr soi fua maleola. Le malosi o lau pulenga. E a fua mai lau ona to ina ma le tina o le pulenga. Lau au whainga luenga ngā lue lau whainga luenga tutofi. Ta māmati nā mātutua. E o lava ia mātou whānau tutupu ai. Whāwhitai ta mai lo lo whatausi. Si o mia I mātou I talo whānoa noanga. Si o mia I mātou I whālavlave tutupu. Ai mātou te moa pēle fiafia ma le oli oli lo loto. O wāola o fio le atua E au whātasi ma I mātou. E te leo tū la ina lau pulenga, ma ona whamoe moenga. Whāwhitai le soifua ngā lue o tangata, mātou mole mawina le ni aso, mātou whalongolongo ma le manino, le soifua whaitaulanga o lau whanau, ai mese lau pulenga, lo mātou li whāwhitai, o wauia o whamnianga ne whaai mai li lingi mai mo I mātou, o whapenao na mātou o ofoina, e whai mataulanga, e tali e lo alofa tu noa lo mātoli. Whāwhitai lo mātoli, o lo ngā solomanuia fuafanga lo pulanga. I te tonu o le tāwhitolu au lotu me kalesia, e peona soifua puna no ai o tangata, mātia e lo finangalo ma lau misiona. Ina ia manuia lo finangalo lau tele, mo tangata unga. Whāwhitai lo mātua I le ano I ma le sautua lasi o whamnianga o mātou le mwhaitawina. Le oawa e whāsoa mai mo I mātou le tino. Au meaalofa I le mawhau ma le nganga. Ai whāsiri siri lava lo mātou li. Pau mātou mana tunatu lo alofa la veai. Lo alofa tu noa. Lo alofa tau muli muli. E whāpenao na tauto luina I pēo o mātou tangata. O awa whionga pa ia o le tus pa ia. E tapasa ai lo mātou wola. E whātontonu wholaua I mātou ni o mātou e lolo whinangalo. Ma sāwa vali ei o tangata. E tusa ma lo lava whinangalo lo mātou li whāwhitai.
Ngā luenga le tū la fuaina lo nganga paia. O lo mātou fsoswani. O le lo sidi na lata mai mo I mātou lo so mātou lava langona. E tau to luina I mātou I teimi lo mātou ne yola. E teimi mātou te le mautonu ai. E teimi mātou te tau teva ai. E teimi mātou te foi ai o mātou langona. A whaafitai ngang sai. E te whapenao na tu musu. E una ina pea I mātou. E ne o mātou I loa na muli tai at oilo mātou tu alofa. Tamā. E alu le nei aso o mātou tōla luina. Le telo me ao na mātou whaafitai Ailao fio. Pe tai e le lanu e le lilo. E le mawhai foi so mātou ato toa. O na sula ina le alofa tele o lawa fio mo I mātou. Ai lawa lunga I me uma. La mātou whaafitai sili whaapulenga. Ona o le taulanga sili. Taulanga e tasi ai afe. Le taulanga o le taungiola. Le taungiola na whaia e au fio ala ia Yesu Keriso. O mama ngalo ai le lalolangi ang sala. Tama, fo ia te oe le veinga le whamanu. Tō mau ia te oe le whanetanga. Nei maso o malava e leo noa. Au whaasifo lau pulenga de nei tuas. O mātou poto e mātou te whaitau langa I ate oe. E la ngona alo mātou whamaulalo. E la ngona foi le mātou maasiasi o mātou tangata. A wai e teimi mātou te ofo inai. Iso mātou manatu whapito. Iso mātou manatu whavasenga. Iso mātou manatu whaitu au. Ona le mawhaia le I mātou na ofo ma le loto malia ato toa. Ona ofo ma le whamoe ma le whamaoni. E tali eilo alofa tele mo I mātou. Whama ngalo I mātou. Ilo mātou vai e whaitau langa I ate oe. Whama ngalo lau pulenga. Iso mātou le ato toa I olunga. Taimi mātou te manatu ai so mātou lava le lei. Ai mātou te whatua tua na I lau ngā luenga. O lau misiona. Ai meise lau finangalo alofa. Awa le tamalo whae. Whama ngalo lau pulenga. Nasa mātou whaai wa whaia le nito sanga. Nasa mātou taulanga wa ofo ina le nito sanga. Tama, taune ia mū I lau sila ma lau whafonga. Ai whama maina I mātou le isopo le loftu noa. A vea pele tino ma le toto ke riso. E pea na mātou wanga whama natu foi se taimi o le nei sauninga. Whai na maalo le tau ami o tonuina. Tau au ngā ina o I mātou. Ai whafo wina I peo mātou tangata. Fia whaitau langa mo lau fio. Tama, whamanuia e mai I lau pulenga nei. Whamanuia na nei sauninga. Ao mātou o whaina atua mātou tau langa pese. Whaile nā mo vi inga e tū mau. Ao mātou o whaina mātou tau langa tupe. Whaonga ina mo le whalau tele ina o le misiona lau e kalesia au. Ao mātou o whaina mātou taulanga tangata. O ata lii mawhine o le nei pulenga. E whai mo mātou sao. I le ngā luenga tā lai. Mo le lumanai o lau e kalesia. Tama. Whamanuia. Whamanuia e lau fio le pulenga. E a fua mai o mātou mātua e le pulenga. O lau au whai ngā luenga o ta māmatinai o lava I whanau. Whamanuia oilo mātoli. Fuafuanga mo atai ao. Fuafuanga mo le lumanai. Mātou taritonu. E manuia lava me uma. Ina wei au whaatasi mo I mātou. Lo mātou tuae. Mātou te whanau nau I lawa fio. E si le fia nisi o le pulenga e leo ato toa le manusi. O e tino I mātua. Tau sia I ainga. Tau sia no whanga o sulwhainga. Whengai matala vai masani aso te tasi. Tama. Talo ye yeilo alofa. Malo file mu mo I latou. Mātou te talo foi whanau o le nei pulenga. O whaina no nātou soi fua ma le malosi. E tau tua I vaenga au le malo. A wale pui o le saunga le mu. Ma le soi fua manui o te ngata lau tele. Tama. Whamanuia.
Whamanuia mo whanau ana nei pulenga lo salala watu. Au mau lato ainga inisi tūlangi. Whengai male atina engo ainga. O ngā nuenga matiute. Ai meise foi o whanau ia onga. Lawa whai ngā nuenga ngā lua le tala ino lo whinangalo. Mātou te talo tama. Ie iai lau whamanuia. Lo mātou ali e. Mātou manatua ile nei vai tau o mātou savalia. Nea ngātou whanau i si uio na nei tau sanga whale o onga. O nisi o whamanuia ina. O maua whailonga. Anga i tipiloma manisi o tūlanga la sanga si tia ia o onga. Talo tama. Ia iei lo alofa mo a mātou whanau. A wale manuia lea mo le lumanai. Mātai au. Mātou te talo. Fe malanga inisi o lau pulenga mātou nofo vala nei o naso. To e seo no fuafanga wa e sila fia. Au e tu la fai. Hei a tau tolu ine lo nganga muli mo i lātou. Se aso o lumba mātou toi wheloai. Wheloai mātou ai tu mau lo viinga. Ola mātou te taro ni aso. Whamanuia le whainga tau langa le kalesia whapotonga Kirisiano. I Amerika Samoa. Maona matanga luenga e fia. Manuia le foai o tangata. Manuia le whamoe mora ni aso. Ao mātou ofoina nei tau langa uma. Ao wale manuia o lau misiona. Ma lau ngā luenga tā lai mo le lumanai. O ai lava o mo mia lau sosoani le ni aso. Foai fua e tusa ma lau masani. O ai foi la to lo mo le whavavau ma le whanonoa. Tama, wha loto te leina. Ina o mauti noa. O oe lavo le upo leola. O oe le atua lofa. E te lu de tu la whai o tangata. A mato whalongo i awa whionga. A mato whaitau i lau tuspaia. A mato whalongo i lau awa o mai mo i mato e ale rau o ona. Wa fto fia mo lau upu le ne asa. Ta tala o mato loto. Ta tala la mato whalongo whalenganga. Ai a mato loa na mato whalo longo. Au e feta lai mo i mato. O le taua lungo de nei sauninga. Ta mato vanga ia le lau aipa ia. Mato tufi tau whao i whalo manga o mesili. O lau tino ma lau toto. Na ofoina ato to ai whaima tau langa. Ini o mato maua leola. Tama. I o mato tau whailangona lona taua. Ai fo i ele vi inga i lau fia. Wa mato taltalonga ia. Wa mato longona ia o whale oina. Whaatasi ma le tele o te talo lilo le loto le tangata lava ia. O whaina ma le whatuatua. E whaia lava lo finangalo. Ai aua lava so mato whatawa nau. Awa ua mato ole mwalau. E ana atu le swafo Yesu Keriso lo mato li. Ma lo mato whaola. Amen. O le whaitauina o tuspaia. O le whaitaunga le whengainga tuai o le as. Tula ia tuai le sunga i leo ao ia fui maonga i luputea. A o le whengainga fau ia le sunga i leo ao. Kanana fau. Le sunga ia fatu vivau. O a fionga pa ia le tua. Tu siwa fitfilia me whenga inga tuai.
se Yosua o le mtau po fitu. Yosua le mtau po fitu. A o le fai upo sfulu e whangata mai sfulu lima. Yosua e fitu. Fai upo sfulu whangata mai sfulu ma lima. O le a tātou fai tau whelafo la fua iai. O a whionga pa ia le tua. Ona whetalai mai ei lea o le li ia Yosua. Ina tula ia oe, se a ea le mea u e whaoa i whapea. Wale mawhai foi o na tutu o le whanaunga i Israelu i luma o e ita ia i lātou. Ua liu tuaina i lātou i luma o e ita ia i lātou. A ua whātoina i lātou. O te le toi ai a te outou. Pe a whai tau te le matua wha umatia. Le ua whātoina na i a te outou. E whakarata la taina mai fōi au tōu ai tū ainga o a Taeao. O le tū ainga e maua e le rii. Ia saua ainga. O le ainga fōi e maua e le rii. Ia whakarata lata mai a pui ainga. O le pui ainga e maua e le rii. Ia whakarata la taina mai ai. O na tangata ta itasi. Whamaruia tele mai le tua ele, tātu whaitau, whaalongolongo, i ana whionga paia, wāla mai te whengainga tuai. Tusi whilwhilia, mai le whengainga whou. E peru lona mtau pue fitu. Tātou whaitau whelafo i mai ai le whai upu e luas fulu ma le tolu. Whangata mai le luas fulu ma le valu. E peru lona mtau pue fitu. Tātou whaitau whelafo i mai ai mai le whai upu e luas fulu ma le tolu. Sei whangata mai le whai upu e luas fulu ma le valu. Tō tele fo i lātou sa whai mo si taulanga. A wana le mawhai o na tū mau i lātou ona o le oti. O le mea fo i le mwhai ai ia te ia. O na whaola pia lava i e whaalata lata atu i le atua ona o ia. A wālo so i fua pia ia e whautua mo i lātou. Le a ngā ia te ia i aso whaisoo. Pei o ia o si taulanga e mua na whai o taulanga mo ana lava ang sala. O na whai ai lea mo anga sala ale nuu. A wā tutasi lava o na whaia e ia o lea mea
ina ua vatua o ia e ia mataulanga. Whamanuia tele mai le tua tātou whaitau ma whaalongolongo nisi upu mai lana awhionga pa ia. Tu mau ia te ia le vi inga, malona mamalu si le esenei se iau o i le whawawau lava. O le tātou whailaunga mo le whamoe le whainga taulanga le pulenga le nei tai hau, ia o le tātou whaileo tusi. Ao le whaileo tusi lava lea foi le tātou mtanga luenga i Amerika, le sunga le whainga i Mika ke le mete. A o wha mau pēr tala wha salopito, ia o le tātou pulenga e maisir mtanga luenga, ia le whaia foi le launga e mua o wha aftaia le tātou tamato ina, ia maisir le mamalu le whainga luenga, ia o no le amana ia o le wha tau waa e wala toi se upu, a o se wha malosi wha le nganga, ia ele nei whainga tau langa o le me o le tātou pulenga, ia ele nei foi tau sanga lua afe lua sifuru malilima. A o le launga le suafa mamalu o le atua tamā, le alo, ma le nganga pa ia, amene. Our meditation in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O maole matua mai le tusi sa o tātou whaalongolongo iai mai le whenga inga fou. E perum tā upo fitu. Au te whiriwhilia le whai upo e luas furu ma le fitu e whai mamatua au te toi whaitau ina. E lea o ngā ia te ia i aso whai soo. Pei o ia osi taulanga, e mua o na whai o taulanga mo ana lava anga sala. O na whai lea mo anga sala le nu. A wā tu tasi lava o na whai e ia o lea mea, ina wā vatua o ia e ia lava e whai ma taulanga. Manatu au tu. O ma whai ona au tu whata sia ai, le au o le tusi whaita waso, ma se langona wha asoa e whapea. Osi taulanga ua ofo ina atu e ia o ia lava. Sui whaali o le atua. Our theme for this morning, self-sacrificing priest, representing God. O si taulanga uofo ina atu e ia lava. Sui whaali o le atua. Self-sacrificing priest, representing God. E fia tuli matai le vaenga muli o le foi upu wa fai mamatua. Lea foi o le fai ma autu o le neaso. A wā tu tasi lava o na whaia e ia o lea mea, ina wā vatua o ia e ia lava mataulanga. He sacrificed for their sins once and for all when he offered himself. O le tusi le nei o e Peru, e iai le tau finga o le, tusi leo loa wina atu o mo tangata kerisiano, o lo no nofo mau I Jerusalem. Scholars believe that the letter to the Hebrews was written for Jewish Christians who lived in Jerusalem. O lo no winga lai, e patino lava le nei tusi I tangata o le atua. A sila le lei le wha ngaso longa o le tusi malona wha upuina. E whaulinga mai e iai se vaenga tāua o loo a ngai ai le wha malosi atu o le tusi le nei o e Peru.
Alo loto lo ta ua I lo le tusil nei o e peru. E mawhai o na whaapea ai se ta ofi. O le fe au wha malos. Ma le wha manatu watu o le tustala. Ina se I mau pea le to o vai o le soifua whai tau langa o tangata. I le atua lea sa o lato wosi whengainga. Ia mautu. Ia mausali pea le ola whatua tua. I le ali o Yesu Keriso. The author of Hebrews wrote to exhort his audience to reject local Jewish teachings and to remain faithful than none other than Jesus. O le tala lea sa o tātou whaitawina. O loo ata ngia ai whainga le whenga tuai. O loo fatu mai ai inga o le whenga tuai. Tā ua le upu osi taulanga. Ma au mai ai le tustala meki sa teko. Ele iau wale whaitau o tātou. A maua le wanoa lunga ane o le whaitaunga o le whenga fou. Iau lo tā ua le osi taulanga sili le nao meki sa teko. O meki sa teko. O le tasi osi taulanga le atua. Ma o le tupu o sa lema I le whenga tuai pe ona au maia. A maua fwisiava noa sila le kenese. Se furu ma le wha, whai po se furu ma le wadu. O le tangata sa wha manuia fo ia aber amo, ina ua manu malo aber amo, I le taua maona fili. Whai mai le tala. O le osi tau langa le atua sili ese. Ta oto la meki sa teko. Ai sila la I le osi tau langa. Lea sa ofo ina mai atoa lona soifua mo I tātou. Le osi tau langa na ino sia fua a le sala. O lana tau langa. Na to ina atoa ailo na ola. Ma so se mea to ina atoa I le ola o le atua. E leo se mea e fata ngā whai. Aena se saa faa oti ai. Le ola ma le malosi e peo ia upu o le atunu. Osi taulanga. Priest. The one who offers sacrifice to a God. God with the small letter G. Ia aso. I le tau mawhai mai o le ngā ruenga. O I la tau ia e ofo I na atu taulanga I atua. A o lele sa unoa le tustala o e Peru. E wha manatu I tangata kerisiano I lea vaitau. Le osi taulanga lea na atu tasi lava o na whaia ia o le taulanga. Ina ua vatua o ia. E ia e whai ma taulanga. Se whaafonga foi upu o whai ma tātou matua. A ua atu tasi o na whaia e ia o lea mea. Sili se aso na winga. Ta ofi lele o lo moli mai langona o le tustala. Langona me ono le taulanga e tasi. A e wha vavau no wha manatuina. E atu tasi o lona winga. E tasi a le whatinonga. A e au tupu langa lona wha manatuina. O taulanga e saunia e le atua. E wha vavau I lau ola. E wha vavau fo I lau ola. O tau langa le tangata. E whai nei. Whai tae ao. Whai luma atu. E whai pea lava pea. Tau langa le tangata. Ai a le taimi. E alu wai ngata le malos. E iailo na muta anga. Ao le siri ese o le alofa o le atua. Malo tato wali o Yesu. Le ngana ele tustala o e Peru. Wofo ina atu e ia lava. O le fisiri. O fea o iai le ola ofo ina atu. Mo isi. Ia tātou whainga taulanga. O fea o ta oto ai le meingoa o le ofo ina atu o oe mo isi. E whai ma taulanga. Where is self-sacrifice
in our offerings. What does it truly mean? It means don't just offer only a part of you, but the whole you. Every bit, give it to God. Offer our whole self as living sacrifices for His glory alone. Silly how? Support one another. Care for one another. Reach out to one another. And for the most part, love one another as He at first loved us all. Pele o le ata le lea te tau ana ola i le tangata soifua. Aua nei mo ia. Ai mo so se tasi o fia maua manuia o le atua. Mo so se tasi ua ngā lala i le fia maua o le atua. Ioi. Le atua lava lea na ia tau ave Yosua. Le wha moe o le tusi whaita waso o le kālesia. O lo whapea mai, sui whaali o le atua, representing God. O le fasili mo tātou umai le nei tai ao. Le tele ma le whaulai ai maisa manuia sau tualasi. O le atua ua iau a ao ma ufa lima. O whape whiona e whaali atu I le atu. How will we represent God with all that God has blessed us with? Pulenga. O mea uma o ia te oe, mea uma foi wali lingi mai mo oema. Ia toe ofo atu I le atua. A ia ave atoa. It's never ours. What you have and what you possess, it's never yours, never ours. And it will never belong to us. Give it to God. Ole o me uma. Yo le pule ngai. Ole ola faosi taulanga mo ke riso malana tala lelei. E lese mea e fatanga fai. E a fua mai lo wola ofoina atu o oe. Mo ni ngā luenga lelei. Whai tātou ma whale a onga mo a tae ao ma le lumanai. Ia whai tātou ma sui whaali o le atua. Whai tātou ma tangata e ofoina atu. E pei o na ngana I e peru. O le wha moe moe. Ia maua le ola. Ae le o le whano ma le pua ngātia. Sila fo. O tau langa Samoa, sa whaavai le mau, so se fōai e te tau o na tino I aso whaiso. O le wha tau langa, o le wha whetaui o le tau langa, le mā au ma le anga le lei o le isi tangata I aso whaiso. O le wha whetaui wha Samoa, e wha whetaui ina ia ola le isi I aso uma. E le toi to tongia ina ia whetau I le lei. Ai toi wha soa mai ai le isi mo a tae ao. E wha mai lunga le mau e tupu mea avea. Ai le tupu mea e teu pea. A whai le whatau taulanga. E le lepa se mea I se loto I whale o se ainga. O mea uma e tawhe pei o tā whenga o le vai. E tawhe atu I le whale o le whaifeau. E tawhe atu I le whale o le matai. E tawhe atu I le tamaitai. E tawhe atu foi I le tau lea le anga le lei ma le whaso atu. A o nā mea uma e tuwha atu ma whaso atu. E toi tawhe mai lava I le tangata whaso atu. E le pese foi le are au ngā sai. Lafo au me le vai. Because it all comes back to you. Ao ele sami e fai le aleanga. E tufa le atu isi tau taipe a maulo vaalo no winga manuia lo faiva e tufa atu. O tae awa ena pe a mau o la tau faiva.
e tufa mai fo'i lātou I lova. E o le mau o le atu nuu o oe nei a wau tae ao. E o lava I le si vaa e mau ala natu. A oi le vao. E fai le aso manga. E ave se ato talo mo le tangata o nofoa I nuu a tai. Ai au mai se ia mo le tangata o nofo I nuu a uta. O ato talo le tangata e nofo I le vao. E fai ma mea a ano I na iai le ia tangata o nofo I nuu a tai. Awa fifa pu loua nuu a tai e fai ma mea le lei a nuu a uta. O le nganga moni o le wha tau taulang. O le mea e a fua mai le loto e mana tua ai le au leo leo ana nafi. A faisa au tau o mai le au leo leo. O le au tu o le au leo leo. Su e ifo I lo loto. O le tau langa o le mea a fua mai le loto. Le nofo anga o mea le lei e o a fo I mea le lei. E le whaavai lunga o se mafua anga. Ai whaavai I lunga o le whetausi ai. Ma le mei ngō le mātitiva whaafesanga. Ulenga I Las Vegas I le nei tae ao. O le laua lunga o le wheau o le tala le lei. O le alofa. A o le alofa e amata mea I lau soifua o foina atu. Whai tātou matau langa. Ofo fa befea. E ofo fa befea. Ofo fa pei o lo tātou ali. Na ave ma ofo atoa mailo na soi fua pa ia se taimi tātou li liu. Tā li sua fa tasi maia. Na ave ma ofo atoa mailo na soi fua. Ina ia manino le tangata le mea ingo le taulanga ai whaavai le alofa. E le ofoina ono se isi lava mea. A ua whaia ona o oe mau le tangata. He is the most high priest of all. The only priest that laid down his life. And we ask ourselves, what kind of love is this? When a man laid down his life for a sinner like you and me. That's true self-sacrifice. O le fua I sili e le tu ina iai se fua. A e fua iai le ola o foina atu. Ne ala sa utali pulenga I le whainga tau langa I le nei tau sang. O lau whasoa. Whaalua pe whaatolu e ana tā ua le tusia I o sua le mei ngō le tutu I lunga. Tula ia o upui a inga o a inga e tutu I lunga. E tutu e oi whea. O lau whasoa. I nā tutu ia I lunga. E tau ai mo Isu. Ia te talo ma taala. Tauia ia mautu. Ia whaata matane. Ia tulia uma au. Ale nai tu taua ia le matoe wha mau. O tātou lava ia. Tutu I lunga, a wao manongi, a wao taulanga. Ma wane ngalo. O foina atu oe. E whai mataulanga ola mo ke wiso. I titi. Tele. A wale atua malona fina ngalo. Ono Yesu. Tama, whano yatu. Se mato atu sosoani le mato pesi. Mato malvanga to olua lea. O le vi inga I le atua. O le pese o saunia leo fai pese. Ia le whaalinga o le alofa. Amen. Ao ta pena maile e taulanga pese le tatu e kalesia I fola. Ta alo whaia manga mea maso I mato mato ale ea se whatu tuanga la wali ia. Fōlinga maile o yeini leo ina. O leo atu e whaaleanga le tau pese.
Ia meaalofa asoa fai lautusi. Ma te ngofie le ngā luenga ma le savali o le talalelei. A waso whaafonga anga Samoa. Pulega mai tātou uma. Ia, ai tu watu le avinoa liu. On sai foi oe lau sunga le whaipesi. Ila waili i le watu nei ai. Ma wapele on sai ma le lotu tele whea ngai ma le whaingata lea. Ai, fola. Langi siwe inga mo le tua. se ia tu fatasi mai o tau ao ma tātou lima. O lo silingi e lo mawhawhau po le alime no atu ai tama ia no atu i lalo. Ele i e ase sui ngor pese le no whaalongo ai. Ua mai ale taulanga tupe. Ma li ele taulanga pese. Ua iai fo i mo lau talang tangata pulenga.
le sunga le awa o le la sauni atu. Malon whaletua wale la mua. But my question is, o lau me sili le na. Wa whaitau ina le tātou whainga taulanga le nei tae ao, whai o taulanga ale, taulanga tele, taulanga lau le leo, taulanga lau tam whai. Ia, ma le tautau singa o mātou whatau waa. Au tu wau whai, ma tu wau popo, le numera, wa o lei loa, whaitau, but the question is, o lau me sili lea. O me sili. O me lelei. O me au pito sili o na lelei. O me wa ato tōna lelei, i le lelei au pito sili sili. Pēn whamaitu stala kenete, i le fōwhanga le lalolangi, tātou te le maua sisi whamtalanga, ai tawalunga, i le sila whanga ati o le tua ina wa mae, ale ngā luenga whamai ea ua lelei. A tātou whapi ila ma le tua fōwho lono winga lao le tua e, na o me lelei e fōa i ma whaia le tua. O me ua matua ato tō lelei, i le lelei sili sili e ngata i le fōwho whai me sili o le tua. We already know how sin came into the world. O lo exist pea, e ala i ate oe ma umare tangata. But it's just how God counters the world even today. E ale leanga whaio i tā ua, ai tali whai tau mai lava le tua, i lana whai me sili. O me sili la, e peo ne la unga ina le tātou whai lau tusi le nei tai au, o le ofoina atu e ia o ia lava. E whai masui o i tātou. O me sili la o me ato tona le lei e tātou te ofo atu i le tua, i lo manatu, ina wa family ina ato to tātou loto. I le anganga ma le lei sili o le tua. I think pēna pai ei le tusi, whai lau tusi. E amata le taulangi le loto wa family eina. O le loto family eina e puna e aile alofa ato to i le tua e tātou le liwai ma whai me sili mo le tua. Awa o tātou mautino e le tā whātua tua. Le alofa whai me sili leo lau aile. O le lau aile ma li o i mata le tā whātua tuanga. O le whai me sili e le tua mo oe maa me le larolangi. O le ofo inatu la o le me sili o le tua. I believe le o tā ua i tātou ma whao ngā ina le tātou ngana o le taulanga. Po le ala wale tua inga taulanga tātou te ofo inatu i le tua. Ia whai ala wai lunga le wha vai lea. O le loto ua whamali e ina momua. I le alofa le whatua oia ma le sili na wao le tua mo le tangata. Awa ale o i tā ua i le langona ua whamali e ina, awa le mea alofa ma le mea sili a le tua. Ai longa e, tātou pa i le mea sili. E mawhai oe, ma mawhai i tātou le pulenga. What am I trying to say? God's not asking you to bring all your money. Ele ong leanganga leo le whainga taulanga le tua. Ele o whamai le tua la o mai uma le te mau ainga. O mai uma mau tau tupe, extinct i o tau bank accounts, a mai la lafo mo le lotu ele o whapena ina le whinangano le tua. Al whinangano le tua. Ia tātou fōa i le mea sili o le lelei. Mai o tātou loto. Le loto fuati eifo. O le taulanga maali e le ma le sili whanga le tua. It's not about the numbers, people. But it's about the basis le na whau e le fōa i lea. A whai ua whamali e ina o le pule whasoa le tua. O le o sa whaoti le o pēr nei le malai. O i nāia a fua mai e lona ia le tātou whainga taulanga. O ani me sili o tātou ofo atu ma whai taulanga i le tua mo le nei tausanga. Pulenga, whaftailo tau whaia hea.
Malo ngā lulue. Malo fai me sili mo le tua. Ai oni e vea ta fai me sili. E fai mala o le ata whaoa vi inga i whasino i le tua. O nei muta, o nei ngata, o a foi nei tau fia. Ai o mai e whao waulo o tō whainga taulanga i le tua. E lēna o tupe, e lēna o pese, e lēna o le tangata pe no ofo atu. But everything combined, e whaavai le arofa pe no whamaiele tātou tō tō le rita e au. But when to e face tātou taulanga, to oto atu i o tafa le fasini, whaamata o le mea sile na nā. O e whaia mo le tua. Tama, e le lanu, e le lava, e le atoa. E mai alo fina ngalo alofa. Le ngata o lau whapa ia le nei taulanga, ma ona ta ngata na saunia. E mai alo fina ngalo alofa. E talia lo mātou whatau wha. Le taulanga sili, o le taulanga lea sau stemi o le atatou pai atu ai. Ai nao na ufa pena atu. Pulenga, ia na nea la o tō whainga taulanga le ni tae au. Ia whai mo na vi inga, ai a ifo mai langi, lona whamanuia i to tonu le nei whaletonu. Au whai pese e tena fou, a mai a la o tō pese, o na sauni atu ai leo le usamatua, le sunga le whengainga i a whaletofunga, a wale tawalunga ina le tātou tāpua inga le nei tae au.
E mai ase tātou pāti tele, ina male, au whai pese, Etena Fou, taulanga silisili. E o tātou te talo. Le atua pa iae, le atua o le nganga lava la o fio. A fio maia tātou talisua whaatasi ma la o fio. Se e whapa ia ina au meaalofa silisili o le areto ma le waina. A mātou tāngo fia ma ai whapa ia ina o mātou tangata. Atoa. O le mātou te taro lea latu i rau suafa Iesu. Amene. O le taulanga sisili. O le tali suanga pa ia o lo tātua li o Iesu Keriso. E whai ma whamanatunga. Le taulanga ma le whengainga na ia o sia ma tātou. Ma ono tangata. Whaafonga maia i upo o le whatonunga o le talisuanga. O lea lava pō, whaalata ina ai le li o Iesu, na ia tango ai le aureto, ua ia whaafitai, ua ia whaapeata, na tango ia ina ai. Lo tino le nei o tofi masui o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamanatunga i a te au. Whapea fo i le ipu. Ino umauna lātou ai. Whapea atu o le ipu le nei o le whiangainga fau lea i lo toto. I o tau whaia le nei mea ma whamanatunga i a te au. I aso uma tau te whainu ai. Ua o aso umātou te ai le nei areto, ma whainu le nei ipu, tau te whailoa atu ai le maliu o le lii, se ia whio mai o ia. E a tātou te talo whaafitai, areto o male waina. Iesu ke risoe, le ao le kalesia, o mātou te talo whaafitai, I laua fio, o lena e o sia le whengainga, a le taulanga silisili, mo le whaamangalo inga o angasala a o tangata. Whaftai tele ta mā, dau lava soifua a toa. O lau tino pa ia na whaamo ina, ma lau toto pa ia na whaamalingi ina. E ia maangalo I mātou umalawa o lau whanau angasala. Mātou wala au e ala I lau suafa Iesu. Amene. Ia tango lea I la reto. Tai. Tofi. O le tino le nei o Iesu. Tofi mo tātou. Tātou whaia le nei mea ma whamantunga I a te ia. I aso uma. Ai. Tulai mai. Tātou kalia whaatasi.
Na tango ia I nga ai. O le tino le nei o ke viso. Wha momo ina mo I tātou. Nā tau mamafa ia le anganga wha aftai. Ua whape fo I le ipu. O le ipu le nei o le whengai ngā fau lea I lona toto. I o tau whaia le nei mea ma whamanatunga I a te ia. I a sa uma tātou te whainu ai. So mai, no te akot. A ofise o tātou talia whatasi.
ngā whainu ia i ai. O le toto o le tātou ali o Iesu Keriso. Whamalingina mo le whaamangaloina o tātou wangsala. Whainu ma le nganga whaafitai. Mai le au tū o le nei tae au. Ofoina mai o ia lapa. Pulega o le taulanga silisili le nā. O lona soifua atoa na ofoina mai. Mo oe, ma'u, mo i tātou uma. O i tātou tangata sala. Al fesili. O le a se tātou mea a whai. O le a sau mea ma sau ngā luenga. Tongi ai le alofa silisili o Iesu Keriso. Tātou te talo. Le atua wa mai ao na mātou whātaunu ina lau polo inga pa ia. O le te talo i loa nganga. Fesoasoani mai o mātou tangata, pe ao mai le vai ma le le ato toa. Ia mātou wola ai ma le whātua tua. Tau ave ina pēa lau whina ngalo pa ia. Ia mātou ai fo i ma whainu i aso uma. Mana tua pēa le taulanga silisili. Na saunia e lau lava alo Iesu Keriso. Manuia o ona ti a kono nei maualo lātou tō whā le mālosi. Maua le nganga. Tau tua ai lau fio ma lau ngā ruenga. Mea o te toe o le nei sau ninga wha mā ngaro mai le nei pulenga. O le mātou te talo le a lātou lau suafa Iesu. Amene. Moli atu le whamalo tele le pa ia mal mamalu le tātou pulenga. Ai me se lau whai ngā ruenga ngā rue le reita e hau. A wā whoi le whai tauina ma le tō laulauina. Wā whionga pa ia le tātou atua. Tālo sanga molia inu mo le tua wā le wha moe moe se tātou pulenga ma Samoa. Ia ai me se whoi le tala le leia pe ona wholoina le tātou whailatusi. Ai tau lunga le
ta inga le usa matua e ali sakalameta ia wale lau ai pa o le tātou tua le wha moe le nā le pulenga a wale whainga taulanga le nei tausanga au te wala watu malo wha aloalo se tātou lau titu wha mole ia pēna masani ai le tātou pulenga a wale whai uina le wha moe ia le tātou tau tinonga la le wha tua a maua tau tino mai o au wha tua i le tua le tama o le ona le malosi umalava o le na whaia le langi ma le lalolangi o au whātua fo e a Yesu ke risolo na alo e tōtasi o le tātou walii o le na whanau e le anganga pa ia na whanau mai a Maria le taupou o le na pupua ngā tia e le pule o pono tio Pilato sa whasa taurina sa maliu sa tānumia no o ifo i se oli o le aso tolu na toi tu mai ai na ye woti na fio ae i le langi o lo wanofo o ia i le tu ta matau na tu le tama o le ona le malosi umalava o le ato ya fio mai o ia e fa masino ye ola ato mai woti wa o fa tu i le anganga pa ia wa o fa tu i le kale sia pa ia e au fia ino uma i le male maftanga o le au pa ia male fa mangaloina o anga sala male toi ola mai o le tino o le tangata i le male ola e fa vavau amene alala mai fa mole ia le tuina atu le vanoa i le whionga ti akon te tai o le pulenga ia le vanoa le nei e tulai atu ai o nei folanga ia manai wha manatu mo le tātou pulenga ia pe ona whātauto atu i tātou kālena o lo i pito i tua leo ngā whainau i tātou putini ia sila ne aile mamalu o le tātou pulenga ia au le nganga whaaftai e whaimasui o le pulenga i whaaftaia ia le mamalu o le kālesia i Etena Fou e meise le whionga ti a kono ia lo whea ngai ma le teu wina o le marumaru whaaftai o isi a vaenga o au tau whainga taulanga whaaftai ai ia e whaavanoa ina foi ia o le maunga pa ia o le atua e a le wha moe o tāpua inga wha pulenga tālo le pulenga manuia o lua mātua meise le pa ia o le tātou nu lotu ma le kālesia sau noa wha manuia whaaftai atu tātou tamā tu sau tūlanga o taulanga pese ia pe ona wha tūlanga atu ia vi ia le atua ia se sala lona na namu ma ia sanga wha manuina lona lava suafa pa ia sila ane tātou wha manatu le aso luas furu ma le iwa ngai atu le aso tolus furu ma le tasi ia pe ona wha ilo atu ia ua whaangafua ua malolo tātou whale tofinga, whaiwhiau ma wao, ma whale tua, ia ono le wha moe lea, clergy retreat, ia le whaia i le loi California, ia nā ua umana te oto atu, ia maalo viso ta inga. Ia, o le aso lima, tā alusia le se teimi, ia, tu wa atu o tātou mātua, ia ono le wha moe o komitinga lua lau to ina, ia le ngafa ma le wha moe o le tautinonga, ia le se e le tātou tomato ina, ia mese foi le lātou whaunatanga, ia komiti e tamao le kālesia na ua wha ilo atu. Ia o sauninga lotu le mawhatanga tina, ia le ua wha manatu atu tātou kālena, ia sila iai, ia mo lea o tō wha moe. O le whare tō whinga so ai lau whinga aluenga, ia o le aso luas fulu ma le valu o le masina fou, ia i le tu la iwa, ia i le o le taitai, o le sunga le awa o so soani, ia mapusua sau vau. O le tātou General Synod, tātou uso ma le UCC, ia o le masina o Iulai, ia sifurutasi o atu sifuru ma le lima. Stewardship Sunday, ia pe una masani e tātou, o le sile a tātou whainga taulanga, e le mo le kālesia e whaka asa,
Ia, ai mo tātou whainga taulanga, ia pēna māsani ai mo tātou uso le UCC, whare tō whinga so ai, ia ar māsina lona walu, au kuso, na aso toru sifulu, ia leoa ia le langona man manatu, pe ona ta oto atu tō whinga, ia le sunga ia ia lupo, sunga le awao, ia fui maono. Sao ni ngā lotu ar tala lelei, ia, tatu na ane, o le aso fitu, ia o se tema, ia le tu lava lava foi e se fulu, le awa o atu le ne tau sanga, le tau singa, ia o le tātou tala lelei, ia le kāle sia o le wharinga o le alofa. Sao ni ngā lotu le mawhitanga tina o le pulenga, ia se tema se fulu ma le wha, ia le tu lai tolu le uli. Ia ona so ai lea ma le whale to finga foi lea lava masina, ia te itai le sunga le awao, ia mana mea, rei, mana mea, o ia nei whamanatu, mo le mamalu le tātou pulenga, ia whai foi ese mea o pau atu, ia sila ane tātou penga te whailangi, ia watu ai nei whamanatu, ai toi whamanatu atu, le whale to finga sunga whiwhiau ma wao, ma o tātou te tō lua, ia e le whataunu wina, ia ono le whono e malanga atu, ia e clergy retreat, ia ma o tātou uso le UCC. Manu te le ina le nei aso, a whtaita mā mo le avanoa, ma le whaalo le tele, mā lolo atu le alofa, ia ma le anga le leo le atua. Isala elu. Good morning, church. Good morning, church. Yeah, my uncles, my aunties, brothers and sisters in Christ, talofa. Leanga le leo le tua. I neita au. I manatua. Talafulu manu na moe fsia I matangu. Ua, so o foi fulu, whalupe mangu al kai au. Ua funga la au ilunga ulunu la au. Ne lofo le kua lewa, kiwi mangu, le whamoe moe sa whenga iai le pulenga. Whakulola le paia, le ngei saunginga paia. Nunga le tual te maa le alo ma le ngangsa. Nunga le suala usunga le toina. Suala usunga le whailau kusi. Le usunga le ke ukupe ma malu lau afongo le pulenga. Le fionga le kia kongo inga. Ale ma malu le au whai ngā luenga. Le ngofo e kāle sia. Wha malo whai o le whaiva. Sa ngale ko inga ele lang. Ale lofo le kursi CCCAS. Ka ko mo li mawinga le ngi ka au. Ale ia sau ka langa sa fai. Le o fa fonga le li. Awale fa moe fenga iai le pulenga le ngi as. Fa malo fa afkai. Whafkai lo kouang le lei, whafkai le mafuka ma le awhio mai le ngai kai au. Ka ko mori mawinga pēr le anga leo le kua. Whafkai pai o lau whai ngā luenga. Sunga le whai lau kusi le ufolfola. Wha malo whai o le whaiva e le whai ngofie. E lu kau e pēr lu ka kongu. Ia wale ola ngā lue le kua malong langa whi au. Whafkai susue, whafkai ka penga. Lau sunga le koinga, ma le au whai ngā luenga. Wha malo whafkai, whai leo vai whai msui. Ai ngalok. Mā kou kalo. Ia maua pēa, mauloa. Ngōa le kou whawha le kua. Ia ua whaiwa makiu ke o whenga iei pēa. I le ngā luenga o whenga iei. Anga lei le kua, pa ia lau whai ngā luenga. Whafkai Samoa, kupu mai. Pa ia lau whai. Lea kungu. Whafonga mai mga ko mafuka whakasi. Ka ko si ka blanga I le kua ngi ka au. Anga lei le kua. Ia ka mama ki ha ma kua o lava yalo ma whangau. Ia waringi ia su ka ua. Ka pele se whamakalanga. Ia sumai o le fionga kei fongo.
ia laula wa fongo le suaku sunga ko inga ma fatkua ia le nge kalisia ia ka ko mafuka I fele la fa umaini se ka ko kala ma ku fai ka ko fusua ia manguia le nge ka au fa fkai Ua watu se la ngona le nei tai au. Ia wale au fio le tatu pulenga fa taitele le ngaluenga le fa mapopo. Ua loa fo I aso ma teimi tatu le fsangai ono le fa moe le tatu pulenga. Hai ta alo atu ma le angango le fa alo alo pena sau noaina le tatu whailau tusi. E maua le tatu tai au le masina fou. Se I mai atu na ipise io le nei vaitau ai mese o fa unga alo ma fa nau. Ia na mo ai leo sa fianga le tatu pulenga sanga ia ia wale alumanga le tatu ngaluenga. Ona ia lu sisi fale. Ele le tatu malo loane I fele o loa fo I tai au malaso. O la fo se fai fua pe na sa no ai na ti akono te tai le ni ekalesia au le tatu pulenga foi. Ia wa se fonga te mafa mo le ni yasu. Ai o le benediction e fa pea. Ia fai so waonga mo o Yesu e oli iau ma filemu ua nau loto ia te o Yesu e sei e alofa mai faula ia tu mau mai o mātou lunga ai meise o lau whanau I le lalo langi atoa le manuia ma le file mu o oile tua lo mātou te maa. Le alofa sa ili o Yesu ke riso lo mātou li I whaola. A o le maftanga whai pēa ma lo lava anganga pa ia. Nei se io o ile whavavau lava. Amene. Pulenga, sumai lumagay se Pulega, no toina, sumai Pulega, Las Vegas, famamole.
Just, ya, mai tatou pulenga se puela talea, tatou mapoto i fale, mole.